Iyo bibaza ngo nindagiye gusimbura naka sinamenye gusimbura ico arico ariko uno munsi umuririmbyi kazi Mokenzi ari mu bihe bihe afashwe neza canke nawe afashe neza yafashwe neza se gufata neza biba bisigurira gufata neza afashwe neza munzi nyene bijya bihe Mokenzi arimwo abigeme benshi babyifuza naho batabizi ngo bavuga bateba naho batabishira ku mugaragara bavuga bateba ariko baba babikeneye nyene naravye ku mbuga zo mushinga ntahe wiwe ko nyene nta Yes ni Mokenzi rero ari mu bihe byiza ari mu bihe byiza ari mu bihe byiza ari mu bihe byiza reka ndakwibutsa ko 14 février z'ukwezi kwa 2024 z'umwaka wa 2024 no twabona Will You Marry Me no twabona tegwa ivi mengo vuze kirundi you Will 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 You Marry Tenda kumvu uyihuze sindavyumva kabisa yes ubona yuko niho twabona Mokenzi haje novuga no mwitumuki umushinga nta umusore bano ko umusore hajya n'umusore nene sinzi hajya reka mvuge niho haza umuhungu abo mushinga ntahe jya abagabo bose n'abashinga ntahe hajya aya bandanye reka nebandanirize ndagushize mu bindi biharuro ni foto ubona yuko ni Will You Marry Me canke ni proposal yabaye ku igenekerezo ya 14 z'ukwezi kwa kabiri 2024 ariko ubona ko Mokenzi wewe yaje gupostinga ifoto 25 z'ukwezi kwa kabiri 2024 no kuvuga hari haize imisi igera ku 11 ariho Mokenzi yagiye gupostinga ifoto afise ishugwe vyerekana yuko yambaye n'impeta ariko ubona yuko muri ako kanya tigeze yerekana mbega ninde yamwambitse impeta ndi Mokenzi rero ubona yuko kuri uwo munsi haheze umwaka wose urenga vuga yuko ariho yagerage uwo mushinga naye canke uwo mwana w'umuhungu yagerageza kumusaba ati Will You Marry Me nawe arishura ntiyishuye sinzi ibyo yishuye gusa nene wabibonye shaka kuba yishuye ego n'ubutumwa yanditse kuri uwo munsi avuga ati I was asked the AS question have ever answered acarandika ko ti 14 février 2024 ubutumwa ngerageje kubusigura n'ubutumwa busigura buti nabajijwe ikibazo ntari bwigere mbazwa bisigura ko atari bwigere bamupropose kuva abayeho sigura ko abo babonana bose barabamufinisha hiwi dusohoke hiwi ndagukunda ariko kuri uwo munsi ubona yuko haje umuntu ari serious amubaza ikibazo ati Will You Marry Me yes rero novuga yuko ni Mokenzi canke Monna Walda gateka ubona yuko ku munsi wa kangahe hari ku munsi wa gatandatu ku munsi wa gatandatu byatanguye ku munsi wa gatanu niho yapostinga avuga ati apostinga umushinga ntahe wiwe ubu nyene novuga yuko asanzwe yamusabye ati Will You Marry Me aramupostinga amwifuriza isabukuru nziza abona yuko abantu bavuze bati
kuri isabukuru nziza ko tutari tumenyereye Mokenzi apostinga umushinga nayi wiwe bavuga yaranditse ubutumwa mu postinga ku isabukuru nziza avuga ati happy birthday habibi you know I'm not very good with words but I'm sure my actions shows of how much I love you and how much I wish the best for you. May God grant you with many more years by my side, Mutima. Happy birthday once again. FC, we are not Muslim. Yandika ko bon iyi ni foto ya postinze bambaye impuzu z'ikimizirima ubona ko bari bambaye impuzu z'ikimizirima reka sabe Juma hari ya Jux abantu bari kuri Facebook azibereke no ni foto bari bambaye impuzu z'ikimizirima ariko yaciye yandika kati we are not Muslim. We are just attending a Nika Ramadan Karim to all Muslim. Ugati tweni turaba mizirima ariko turiko turagerageza gukurikiza uku kwezi novuga yuko aba mizirima basanzwe barimo abantu muri kuri Facebook hari yantu uvuga yuko ubutumwa murabubona kabisa. Reka rero novuga yuko nubutumwa ubona ko bwaje imbere yuko tubona Mokenzi akoze ubukwe. Ni Mokenzi novuga yuko bidatevye bukeye twaciye tubona apostinga amafoto n'amavideo yerekana ubukwe bwabo dot Yese umva ko ari amakuru kuvugwa kwa Monna Walda canke Mokenzi bwana Drizzy ariko ndafise akabazo kandi shaka kukabaza abafana canke abantu bariko baradukurikirana mbega kuba Mokenzi yakoze ubukwe twitege iki muri kariyeri ya Mokenzi kuko hariya ni ubutumwa ubona ko yaciye yandika apostinga n'akavideo avuga ati the funny thing is that the exactly said it like this. Aha rero abantu baca bibaza bati twitege iki ku kijanye na kariyeri ya Mokenzi mbega twitege yuko hagiye kuba impinduka canke agiye kubandanya kuri speed yarariko ariko ubona ko atari na speed yari sanzwe ari nanini cyane yari nini rero twitege yuko bigiye kongerekana mbega ubu azoba mushize mu rugo bivana aratahura ivyo Mokenzi arimwo canke arashobora guca mubuza ati hagarika ivyo bivana no gutahura ndavuga ko umushinga ntahe wiwe bati je ndafise plan ni ariko menga twoyikorera mu muziki kirakunda ariko mu vyo tugiye turamenyera sa gusanga iyo umuririmbyi kazi yinjiye kuba kugwiwe nyishu niyo nyene kariyeri iragira iki irahagarara kiretse Natasha kariyeri yaciye yongera kubera iki kandi arabishiramwe iki amafaranga kandi biba birimo ingufu zande z'umugabo. Yes, aha muntu yacaye yibaza ati tugiye kubona Mokenzi kariyeri yiwe isubira inyuma cyangwa tugiye kubona kariyeri yiwe ibandanya iprogressa kurusha mbere naho na speed cyangwa ingufu yashiramo kuko ni Mokenzi ubona yuko yarasanzwe ari umuntu azana vibe muri entertainment umuntu ubona yuko yarasanzwe aryosha entertainment kuko yaranabiririmbye rapfa passe yaranabiririmbye mu ndirimbo hayi avuga ati ahantu hari Mokenzi horeka gusha gute ni Mokenzi ubona yuko yagerageza kuryosha swat indirimbo entertainment ukabona ko ku marezo social ukabona ko mu biganiro ni Mokenzi ubona yuko twari tukimukeneye muri entertainment avuga yuko ni Mokenzi mwari mumukeneye ariko ntawe ari bwagire iki yavuze ati ntawari bwambazira ijambo harimo mukeneye kugira aba yame mwivyo none susu nu artiste no muririmba artiste ariko harageze yuko navuga ati no bigume mu mugana nanje nicaye kwanje none yagiye muri entertainment yiteze ku agize yitegura umukeneye agume ngaha kandi nawe abona yuko indanga muntu yiwe
urazi kwa mati urubatse yari yaje kuturungura kakano ko kundangamuntu akana Ega kajya kantu none kajya kantu iyo umuntu yubatse hajya baca bagahindura ko batagahindura nimwe mutagahinduza hariho n'abantu nkuko nyene aza kuganiriza umuntu none bugewe ntiwubatse uwo ni Matilda kwa no kuri ngo haba n'indangamuntu twagiye ahantu haheze indwi zitatu umusore yubakanye Guheba umushinga ntahe ndetse n'umupfasoni turashika baratuzimana atuzimanye ati ni sawa rugo rwaramye go cyane tuburubatse tego tino kundangamuntu andi nyene je sindibuka nuko se wewe niho yarari kandapi arumva sinibuka nuko banditseko urumva arubatse oya turubatse ntarubaka nta tuntu baje ntaco bubatse rwawe ego no kundangamuntu se wewe ati zana indangamuntu cyayizana sanga ati urubatse oya se wewe cyayitwara kwihindutse andi naje uwo arayihindutse ugica ndakwereke none baca bandika gati ego ako kantu nikora azi ko abantu benshi mutigera mugenda guhinduza indangamuntu mugumiza ko arubatse oya serubatere kandi ujya n'umutego genda muhinduza izo ndangamuntu zanyu pana kugumiza ko ngo arubatse oya bijya n'ibiki kenda muhinduze tiparaho bagije ikibazo kandi nawe uramuzi uti navuga ibintu bitatu gishugwa imbere yuko bishigwa mu ngiro vyishugwa imbere yuko bishigwa mu ngiro je bintu navyonze cyane wengeje nuko yashizemwo izina ry'ikibanza bashinguramwe abantu acagivugamwe n'izina kubera abantu babashingura urinze kuriha yaravuze bibiri ibintu bisaba yuko uriho imbere ego bishigwa mu ngiro warisha imbere yarabivuze bibiri cya gatatu cavuga ati itongo akaburi karunaka wishyura imbere hariya uyatwara imbere kabisa kuko nta muntu azobwira ati utayamaye hiwi ndamukurayo rero by'indangamuntu byo urahinduza n'inyuma hajya ibindi bibiri yavuze byishugwa imbere n'ibiki abyibagiye ariko nawe wabivuga ni devoir ibyo bintu rero bibiri ibyo bintu byishugwa imbere yuko bikogwa oya ariko birahari kabisa birahari kandi ni byinshi ariko si byinshi kuko ndazi ko atabitanu woma si byinshi ntabyo si byinshi egeranya 10 ejo uzobiza 10 ntabyo ejo uzanindwe basi ejo uzanindwe ibintu 10 canke indwi kishugwa imbere yuko bishigwa mu ngiro bisaba ko wishura ugenda utwaye amahera ugiye kubikenera utwara amahera imbere nta vy'ideni n'aho ari muvyara wawe bidandaza n'aho ari papa wawe mama wawe muha imbere ucumbwira n'ibindi bintu bitanu canke bibiri bibana muri karitiye imwe ariko kimwe kishugwa imbere ikindi kishugwa inyuma hariho n'ibibana mu nzu yego mu rupangu yego gusa amatara n'amazi asanga imiryango iragize amatara n'amazi mu vyishugwa imbere rero ivyishugwa imbere n'amatara vyishugwa inyuma n'amazi nagatoye kabisa ariko kandi
mu mategeko icupa ryishugwa imbere icupa kinyobwa yareka twama twanyoye mu mategeko icupa ryishugwa imbere twayanyoye ranegera ariko mu gikoni hariho wakubwira ngo mpimbere mu gikoni kujya no mu gikoni hari igihe hakubwira ati bari imbere ni haki ni hehe tururebe rero dutanu cyangwa tubiri